kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agrubuat akong tatang. Ay nawaw, nasapa ka launay magtisi anak ko. Alas 2 ka no, matimiteng iti pagadalan. Na, agsaludsod kayo pa'y mangamin at tatang. Isumat na ibaga ti kalugaran tayo kanyak. Sa anak ka makimiting itatatang. No saan ka makimiting? Sa dino nga ron ti papanam. Basta, adda na patag apapanak tatang. Makimiting ka mat, oras agpaminsan laang. Iti kasta, kat amom ti mapaspasamak iti anak mo, iti pagadalan. No kaya't yu, di da kayon ti makimiting? Tasak pa'y laang ti ibaon na. Sa dino ti papanamaya. Adda na patag alakad mi iti kumarek. Ay, kita masama nga no, daman ti kalukuan nga ramidan niya. Narigat ti maipabarangay ko naktumag. Ay, baso man tatang, ikanak iti baso. Ay, no, api akas na ti ito naman nagawin. Ay, napanugak lang tatang. Kaslan dati mang kamkamat ka. Ay, ato si baso. Mga lakamot iti danong dita. Asidaglaang ba't ka? Ay, agyaman nak tatang. No, sa di naman ngamin tinagapam Di mo pa yun maramit ti responsibilidad mo, itanak mo. Busy ak nga rood tatang. Di bali ata mapanak to iti pagadalan no makawayaak. Naira na laang ngamin ama kumikum kami iti kumarek. Kanya ti pa ka kumikuman nyo, aya. Basta adda tatang. Di yun sa ludsudan no anya. Basta pagbiyagan. Lila apaw, saan ka kadipa analpas itar aramidam? Saan pa'y apong? Sa dino tinagapon ni nanang? Apay akasla adamang kamkamat kan kwa na itay? Diyak man amo kinanang mo apaw. Saan nyo asinaludsod, apong? Sinaludsod ko. Ngam di na mo ti ibaga no sa dino tinagapuan na. Ay nawaw, amangan kit dino. Agam di mon panunutan ti may papaniti day tabarang. Mangantay kit di pa'y. Nakaidasara ko niti kanan tayo. Umuna kayon, apong. Umay kakit day, tagigiddan tayo amangan. Naimbaga bigat yaw, kapitana. Kastamat kang kamanong. Adda ka din ni Tessie? Nakaturog pa ila ang kapitana. Adda ka di masapul yung kuana. Kaya't kukuma makasarita, manong. Napatagti ibagak kang kwa na. Adda ka di tibasol na kapitana. Tinakawan da ka nun ni Nana Isang. Anya! Saan nakita ni Nana Isang? Ngam nakita dagiti kaaruba na. Duhada iti kumari na. Ay, una yun na dya tao. Kati kayat ni Nana Isang, isublida dagiti tinakaw da alako na. Agsasango kami to iti barangay hall. Agtugaw kayo pa kapitana. Riing klabit ni Tisay tada kayo tagsarita. Ang mga kitin o dada sa maisawang ko. Agyaman aklaunay, manong. Mangibabain ka, Tisay. Inaramid ko lang ang dayjay tapno addalamutan tayo tatang. Amuyumot nga grigrigat tayo. Nawaw. Saan arason day tatap nagtakaw ka? Isula ang ti amok apamuspusan tatang. Pangasip agbalbaliw kan. Dumakdakkelan nililang anak mo. Saan atakaw ti solusyon ti kinarigat ti biyag tayo? Ni tatang mo. Gagat ti kasapulan. Agtrabaho ka. Makitagad ka tanapigsa ka pa ibat. Pangasiyo tadiyo kumadakdakamatun ti may papan iti da ito abanag kanlela tatang. Nawaw. Orasan ko nga ibagano idanon ti sa bali at tao kan kuana. Awan maramidan ta.
Sana tong palbiyag kat mailimot mo dahi tang aramid mo. Ay, jakam mo. Teka sasaya atang aramidam kat agbalbaliw ka. Di mo alaan, ti saan mo ako ba? Agsakdo kan to numalpas tar aramidam, Lela. Sa dino ti papanan nyo, nanang? Rumwar kay samot manan. Taag diskitarak iti lamutin tayo. Ijay mat. Iti ayan ni Antim ako, Marik, Amangan mat. Ayawan pagdanaga man ako. Tagila ko kami laang mat iti palaspas. Anya ti ila ko yun, nanang? Adda iti ayan ti kumarik, Mala, agrubwat akon. Si kamot ti makamu dito balay, Ni apong ngay nga ta. Anya nga oras ti panagawid na. Day ta ti jakam mo. No sumangpet kat sa ludsuden na no sa dino tinapanak. Ibagam nga agilako kami iti palaspas iti kumarik. Wan, nanang. Di mo liplipatan, Tamangan no sa bali manen ti panunutan day jay no awanak amadanunan na dito'y balay. Awas naman to'y natang lila apok. Nangalaan nyo kadagito'y anatang apong. Iti ayan ni apong musita. Mula na dagitoy? Wag. Ado ti mula na iti arubayan da. So adim mawatak matan Usto atap no adda ti igisa tayo. Kastamot lang tinapanunot ko. Agora ka. Awan manan ti chinilas ni nanang mo dito. Rimwar ka di manan. Iti ayan ti kumari na tinagturungan na apong. Ay nawaw. Apay ka numanan ni Jai. Agila ko da kanumat iti palaspas apong. Ay sos. Sakmanan ti madanagan. Uray siyak nga rod apong. Amangan kunak no adamanan ti takawan da dita. No kasta. Amok ti may papan iti aramid ni nanang apong. Kanayon daktupay nga asaran dagiti kaadalak. Agtatakaw kano ti inak. Anya. Dagiti awanan bain ngagtatakaw. Ay, abay ka ni mama. Ay nawaw, di mo ayan nakita ti mulak iti sangwanan ti balay. Saan mama? Anya ka di ayatin na pasamak. Danda ni maibusen ti bulong na. Kasano na pasamak da ita? Tinakaw lakit di dagiti agilaklako iti palaspas. Napintas ngamin kat ti bulong dayjay amulak. At damat ti CCTV tayo mama. I-review yo Kasta talaga ti aramidak. Masapol amamuak no asino dagiti awanan bain anang perde iti mulak. Anya itaramidan nyo, numaduktalan nyo na sino tagtatakaw mama. Makangagda kanya ko nagtumat. Inaywana ka na imbagday ti amulak. Kan nagrigat ti mang padakkel iti kas ti amula. Sa ita, takawon dalaang akasta. Kita man no am-amom dagito'y atat tao, Miguel. Nan, kita man mama. Adday tani, dagita adwa tinang takaw iti mulak. Ay no, saan kumat nga amu da kita mama? Panagkunam, kalugaran tayo nga tawon no saan. Kaslasaan mo't mama. Amangan ko no taga-kabangibang barangay da kita. No kasta nga rod, i-post ko iti Facebook. Anya? Wana, tapno maamuak no asino dagita awanan bain. Tipay lang matmulak ti targetan da. Kita inyo mama, tamangan no mabaliktad kayo. Amangan no da kayo ti madaksan. Santo ama pasamak da ita anak ko. Apay ko maamadaksana, kat siya ti biktima. Nakita mat siguro ti impos ni Victoria at taga-kabangibang a barangay, Tese. Wan kapitana. Anya ti maibagam iti dayja a video. Edited lang dayjay, kapitana. Ay nawaw, kasanumat a naibagam nga edited dayjay. Kat naala ti CCTV dayjay. Ay, kuha, kapitana. Talaga nga awan manaknakam yu iti kumarim anya. Gapo iti kinarigat ti biyang, kapitana. Pangaasiyo, tadiyo pagbalinan arason ti kinarigat ti biyag tapno agaramid kayo iti dakos. Nagado ang mabalin nyo a pagtrabahuan dita. Dayta payla ang matagtakaw tinapanunot yo. Nangipanan nyo kadagiti bulong at tinakaw yo. Kuha, kapitana. Inla kumi iti kumarik. Hay na, mangibabain kayo. Urayin yun sa maibalod kayo, sakbay nga agnakam kayo. Nakasarita yu kadiday ta Victoria, kapitana. Wan, kat no umay dito'y lugar tayo, da kayo ti makaamu asumango kang kwana. Da kayo ti agpalawag.
Apay matakas di, madam. Apay nga impusyo mo ti rupa mi. Hindilit ko ti post ko, idi adda nag-message sa kalugaran nyo. Unang nagado ti mangipopost iti day di a video. In-download da lakit di ti impusyo a rupa mi. Na, kaslabasol ko pa ita. Adda anak mi, madam. Anyan tulaangan nga iti mariknada. Ang mga numaibaba inda iti kasdi nga inaramid yo. Umuna iti amin, siyak ti biktima ditoy. May kadwa, impose ko day je a video, gaputa saan kayo nga amam mo. Amuyo ka di nga inay-aywanak day je amulak ka. Ay, kwa madam. Saan na siyak ti pabasulin nyo no may babain kayo man? Da kayo matlaang iti gayam mo tinangibabain iti bagbagiyo. Kat no di kay makisarita na sayat kanyak, da kayo ti demanda. Ay, saan ko mamatakas ta, madam? No kasta nga rod, aklunan nyo ti bidot yo. Di yu irason ti kinarigat ti biyag. Nakababain ti agilakoy ti palaspas ang naggapoy ti takaw. Ay nawaw, api alasapa ka nagawid apok. Katkatawaan dakdag iti kaadalak, apong. Apay ka naw. Agtatakaw ka no ti inak, apong. Nabuya da ti nag-viral a video da nanang kanti kumari nang agtaktakaw iti mula. Day tante bagbagak. Nakababain, apong. No apay mat ngamin aday ta agtaktakaw ti amo ni nanang nga aramidon. Bayam, kasaritak tumanin ni nanang mo apok. Di na panunutan ang may ramraman tayo iti kasdi nga aramid na. Mabulbuli ak ije pagadalan gapukin kwa na, apong. Mala, di ka madanagan apok. Tabagbagak manentinam. Kumusta tilakad yo, mama? Nasayat mo, tanak ko. Nakasarita yo ka di dagiti agtatakaw, mama? Wan, nakasarita kita. Naggidaw da ka di iti pamakawan ka da kayo, no? Idi da mo nalastog da ng agsasaw. Naibabain da ka no iti naramid ko. Ta-impose ko ti rupa da adwa. Anya? Hanggang siyempre, saan na ka nagpaabak? Anya nga iti imbagayo, mama? Imbaga kami na kayat ko nga ibaga kadakwada. Agraman sakit tinakam ko. No saan ang nagpakumbaba da gitay. Kan saan da nga inaklon ti bindot da. Talaga sampala kita. Kaase dagiti anak da. No kasta, adda anak dagiti ay, mama? Adda ka nung arod. Ngam nuapay ang nagturod da ngagtakaw. Agturpos kagaya man anak ko. Unmat ngamin. Anya kanungay ti isuot dagiti escort yo. Saan kayon agumatang itibado yung nanang? Ay nawaw, apay kumaasaan kat iskurtan ka nga rod. Siyak ti mangimartyakan ka. Asino tinang ibaga kada kayo? Awan matkit de. Ngam siyak ti inaman ako. Diyak kayat ada kayo ti escort ko, nanang. Anya? Ni apong ti kayat ko ang mangimarcha kanyak. Ang mga numakita da kayo dagiti kaadalak ijay. Kat karkaro akatawaan dak. Ay, kuha anak ko. No anya ti imbagak, iso ti masurot, nanang. Saan dak manen nga ibabain iti espesyal nga aldaw ko. Anya ti masapul mo, tese. Kapitana, mabalin ka di nga idimandak ti bakit anang i-post kanya? Ni Victoria ka de? Wan, kapitana. Ay nawaw, apay ko mga idimandam. Tabasol na no apay nga ibain nak ti mismo nga anak ko. Anya? Saan akayat ni Lela asyak ti mangimartyakan kwa na iti umadanin a graduation na. Tamangan ka no katawaan dagiti kaadalan na. Hay, dagiti tuma ngamin abakot. Saan ang mabalinti kasta aka panunutam? Awan ti makagapo tapno idimandam ni Victoria. Anya? Oray agpa-attorney ka, sigurado ang maabak kamatlaang. Awan tinadagsen ang makagapo tapno idimandam di tao. Panunutam kumaasika ti ayan ti parikot. No saan ka nagtakaw, saan nakakumamot nga ibain ti anak mo. Anya? Kitaam nga umuna ti ugalim, sakbay nga agpabasol ka. Dahito ti isuot yu sapatos, apong. Dayto yan apok. Mas bagay yu dayto Si kakid di mo. Magtungaro din tayo suot ko. Agawaan nyo, tapno saan tayo amala daw, apong. Agrubat tayo ka din? Naa,
kita aman no okay lang ang tikas to'y akawis ko, anak ko. Asino tinang ibaga kada kayo amabalin nyo ti umatindar iti panagturpos ko? Kaya't ko ti agbuya, anak ko. Saanan? Agbati kay laangan dito'y balay. Nakababain mat numapan kayo pay laang itchay. Saan ko mamatakas? Tumakder kayo matandita, taagrubat tayon apong. Indilit yung kaditimpos yung arupa datesi, mama. Nabayag matan nga indilit ko. Kita nga ti Facebook account ko, Kunaklakit din ho, dapat isabali a Facebook yung mama. Apaya na sa lutsod mo. Wala, tadulat tama ti mga ipupos iti dayja a video. Tinakaw nga ro dagiti content creator kuno. Dahil tama ti jacket kadagita as self-proclaimed content creators. Masapol nga ipusda ka numat amin. Wala, takayat da matapagkwartaan. No kas diyang ag-content da, di kumamot pagsayaatan Basta siya, indilit kon tinag-viral a post ko. Nukasta, napan kagaya may pagadalan. Wala, ngam nagawid ak matla adagos. Tadyak kayat makita nak ti anak ko, tatang. Si Kanto, mangamin. Bidot ko day jay, tatang. Ibain na kan ti anak mo, kapoy sa aramid mo. Iso ano adda ti maibagakan ka, dumgag ka ngamin anak ko. Isardang mo tagtaktakaw. Wan, tatang. Laglagi pa mamay raman kadagiti aramidam ti anak mo. Ano samlaang ti makipurdiya? Wan, tatang. Kasta ti aramido. Nasaya at mo, no nakamiris ka. Ipanagnak mo apudno ti panagbalbaliw mo. Tabarang may ayo tirik na ti anak mo. Kat agsubling to ti sigod a panagtalik na kin ka nga inana. Wan, tatang. Kanayon mo alaglagi pa, anak ko. Nga awan tinasaya at apagbanagan ti tao nga agtatakaw. Ay, nawaw! Kas ina, agbalin ka apagwadan iti anak mo ken iti sabali a tao. Agaramid ka iti nasayaat. Liklikam dagiti aramid a mabalin a mangitunda iti pakaybabainan ti mismo a pamilyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Makitkitang ka di da ito'y lakay. Anyo day tabakay? Ay, nawaw. Ay, niya kumapay. Grado ti anak ta. Aya, Kita ti grado na. Nagngangato si ka. Sigurado nga adamanen award na no bakasyon da. Manayunan manin ti medal a display tayo dito balay. nasaya at ba't nga raw, nukas tabakay. Ay, wala. Nalalaing ni Mariana nga anak ta. Ngam ni Giselle nga anak ni Annalyn. Ay nawa, saan mo't amasapol nga ikumparam ti anak tayo ti sabali at tao eh. Ay, nalakay ibagbagak lang ti pudno. Kasanunod da makang itikas na ibagbagam. Anya ko mangay ti dakas na itinsawang ko. Kat pudno mo. Wan ngam no adda ti makang sigurado a panunutin da analastug ka. Ay na, panunutan da no anya ti kayat da panunutan. Basta siya, naragsakak para iti anak ta. Talaga, paramak. Kumusta nga iti meeting yu idi kalman, Barbara? Ay na, nasaya at latamat na nanimfa. Saan kami mutin anagaapa? Ay kat nasaya at ano kasta.
Saan akas idinaudi ang nag-meeting kayo ang nag-aapa kayo? Ay nabasta siya. At daaway ti anak ko nana. Saan akas iti anak ti daduma dita? Nga awan ammo na. Kan kanayon apasang awa ti grado na. Ay nawaw. Asinumot nga iti dakdaka matem apasang awa. Ni Giselle Ni Giselle nga anak ni Annalyn akalugaran tayo. Anya, pudno ti bagbagak na. Sigurado nga awan-awad ang maawat na dayjay. Tinapatag at inaramid na ti kabailan na. Ken nakapasamat. Sa bagay, anya kumapay nga'y tinamnamaan tayo itikas di klase ti ubing. Ket sipod pa'y ini, awan met award ang maaawat na. Saan agapaw taada award ti anak mo ket ibabameten ti padam matao. Maditikas ta nga ugali ti maysa nga ina, Barbara. Ay nawaw, apay paylaeng nga ipos ni Annalyn ti grado ti anak na. Tila man nga min dildilawam di tabakit. Kita ti grado na lakay, Iya dayo manday ta cellphone kanyak. Ay nawaw, kita nga min atap no mamati ka iti ibagbaga. Di nakman iramraman iti kalukwam. Kundi pos nga min day babae. Naimbag kumamit ano na nga to ti grado ti anak na. Saan mo nga rod? Awan ti bibiyang mo dita. Proud laeng ni Annalyn iti anak na iso akasta. Proud iti kas di agrado ti anak na. Mano atawanin nga gadatal. Ngam awan pa'y pulos na yaw awid ng award. Uray certificate lako mano iso. Agtal na ka man. San asyak ti ring-ringem? Day ta kinaparam magmuti ng runa. Nasakitan tila payag ko ang makangkangag iti kastangay bagbagang. Ay, kunaklakit din no asino ti masabat ko. Sika magayam. Ada ka din napatag nga ibagam, Barbara. Nakitak ti impos mo agrado ti anak mo. Ay nawaw, anya nga'y tinakakatkatawa. Sika ti nakakatkatawa, Annalyn. Agasam man, maiturod mo nga ipost ti kas di agrado. Ay no siya, mabaina. Saan ta nga agpada iti kapanunutan anya? Umuna iti amin, Facebook ko dayjay. Maikadwa, grado ti anak ko ti impos ko. Apeng apiktado kalaunay. Ay nasyak nga min ti makarik na itibain para ken ka. No kasta nga rod, saan asyak ti ayan ti parikot? Agpatuloy akon. Di mo dadaulan ti aldaw ko. Tinawan laangan akas at ibagbagam kanyak. Ditakan. Na, nagturad matan day di babae? Ha? Nakita ka kinasarita na ka ni Barbara itay. Anya timbaga na ken ka. Ti maipapan iti grado ti anak ko nga impose ko, nana. Apay kano ti grado ti anak mo. Nakababain ka, no? Ay talaga mo't dayjay a Barbara. Aglablabos nga rod, nana. Gaputa ada ti award ti anak na. Asjay matan ti ugalyen na. Tunggal umay nga min dito'y isturkaw. Kat day taagpasikat ti amunang aramidan. Naparamag dayjay a Barbara. Ah? One month, iso ajak kayat nga umay dito'y isturkaw. Tamangan kunak no makabaso lakpay kit din no iso ti kaistoryak. Nangato nga rod ti puruana, nana. Di mo't agbain iti kasjay nga aramidan na. Saan mo't kit di adakas no ibida na ti anak na. Tijak laeng ngamin kayat kat tunggal aramidan na ti kasjay. Ibaba na launay ti pada na tao. Nakaadal ka di dayjay, nana? Elementarya laeng tinalpas dayjay. Kansaan mo't nga iso ti kalalaengan iti bats da. Awan mo't laeng award na iday. Ngam no apay analastog ngagsasaw. Jak metten makita ti impos mo agrado ti apok, anak ko. Awanan atatang. Ay nawaw, apeng hawanan. Awanan ata indilit ko, tapno awanan ti adu asao ni Barbara. Apay, anya manin tinsawang nakin kaya. Kas iti sigud, tatang. Ibaba na launay manan ti anak ko. Award ken grado manay ti makagapaw. Wan, tatang. Dandani man nga minon ti bakasyon dagiti ubing. Kat sigurado nga adamanan isabit na a medal ti anak na. Isumanan at ipasikat na. Yan din ang kung ikan na kanumot iti kumkumporme dagiti mistra ti anak na.
Awan amok di tatang. Basta siyak, nadalos ti konsensyak. Ken uray kas jay ti grado ti anak ko, naragsakaklat ta para ken kwa na. Narigat nga ta ti agadal. Day tatisan ang mapanunot ni Barbara. Kasaritan man ti asawam si Katunay. Apay ka di tata. Anya man ti dagas nga inaramid ta asawak. Makapaasar ti panagsasauna iti anak ken apaw. Manen? Wen, inulit na ti inaramid na iti napalabas atawan. Jak amaw, no apay akas jay ti trato na iti pamilya. Talaga mo't day dya Barbara. Un nga ron baraw, makaumamitan numaminsan. Saan mi kumaatutupan? Ngam kaslakarkarun na mutan. Siya kung tagkid daw iti dispensary ti inaramid ta asawak, tata. Pasensya kayo na. Di kayo madanagan, tabagbaga ak ta asawak. Ay nawaw, asino tinangibaga ang mabalin mo ti agay ayam si ka Mariana, ah? Awan matan ti aramidak, nanang. Anya nga awan ti aramidak mo't nga ibagbagam dita. Ag-review kakit di. Nalpas matan ti exam mi, nanang. Mauray laangan ti bakasyon mi. Saan man aday ta agrason ti paglaingam? Uray agbakasyon kayon, ag-review kalat na. Maum-uma matan, nanang. Di ka pa'y agyaman, taadda oras mo nga agadal. Nasakitan ti ulok, nanang. Oh, alaam day to'y alibro, agbasa kalaangan. Saan man aday ta agay, ayam ti ammom nga aramidan? Di ka agsangit no di mo kayat ti mabangaw. Saan asyak ti drama ang makasta? No anya ti imbaga, iso ti aramidam. Syak ti inam. Amok no anya ti nasayaat para kan ka. Ungat kamot nga ungat si ka Barbara. Kasano katangken ulo mat taputot mo. Aglablabos kamot nga minan. Ay nawaw, di nak isuro si Katoni. Anya kumatiam mo may papan iti panagadal ti anak na, kat saan mo mat anak padasan tinagadal. Iso nga ado ti gumurakin ka tanalastog kang agsasaw. Ay di nak isuro ko na, amok tar aramida. Amom ter aramidam kunam. Apay nga ruda kasta. Apay ang masapul nga ungtam ti anak ta. Apay ang masapul nga ibabam ti padam a tao. Kunak tumat, kastamanan ti bagam kanya. Wen ata kinasarita nak ni Tata Urling itay. Makaunget dan ken ka. Ayawan bibiyang ko, di oray agunget da amin, anya ko makanyak ita. Anya tinapagmitingan nyo ijay pagadalan itay bigat, Analine. Maipapan iti grado dagiti ubing, kan dagiti rumbeng abayadan minana. Apay ka day? Mas daawak nga main. Takas taunay ti unget ni Barbara iti anak na idilimabas da dito'y isturkaw. Apay kanumot, nana? Kaslada nangag ko abim mabaka no ti grado ti anak na. Ay wun, nana. Saanan ati anak na titapuan ita? Isumot lagayam akas jay ti pungtot na. Apay mat nga agunget? Para day jay laang, ibabain na matan ti anak na? Ay, jakman mo iti dayjay a babae. Iso ma-pressure ti anak na, takas jay mo tar aramidan na. Nakimiting ka kaday, anak kaw? Wan, tatang. Kay, kumusta mo ti grado ti apaw? Adda award na, tatang. Pudnaw? Wan, tatang. Inaabak na ti anak ni Barbara. Iso ama ditirik na ni Barbara. Inungungtan na kanupay ti anak na. Kasta talaga ti biyag. Saan akanayon? Kat isuda ti adday ti ngataw. Husto kayo, tatang. Kaano ti recognition na ngay? Inton Lunes pay. Di adamat ti ma-display tayo a medal. Adda, tatang. Anya ti sangsangitam anak ko. Ninanang, tatang. Ay nawaw. Anya ti inaramid ni nanang mo kin kaya. Kasta unay ti unget na kanyak. Saan nga min asyak ti tapuan iti klase mi, tatang? Kanangat nga to ti grado ni Giselle ngam iti siyak. Tinapatagkat nakapasaka anak ko. Adda award ko, tatang. Iso na lang ta saan atapuan. At damat gayam gat.
Anya pa lang ti pagpungpungtutan ni nanang mo. Wan ata ti kayat nakatsak ti tapuan. Kasta unay ti ungot na kanyak iti paawit kamin. Uray mababainak kadagiti masabsabat mi. Kaslaawan laang kankwana. Mabit man laeng, takasaritak ni nanang mo anak ko. Saanan tatang? Karkaro ang makaungot dayjay kanyak. Ibaga namanin ang nagpulong akeng ka. Apay ang masapul nga ibabain mo ti anak ta. Ibabain mo't asasawam si Katoni. Wan ata inungungtam ka no. Kasano, kat awan manak-nakam day ta aputot mo. Noan niya ti kabailan na, saan tayo kumaakwestiyonin day tabakit? Anya nga ron ti kayat mo? Agul-uli makaklaang? Iso ma-pressure tanak mo takasta ka ngamin. Ay na, pampanunutik laang ti pagsayaatan ti anak ta. Kat no saan mo ang maawatan day ta? Saan mo apakibyangan ti parenting style ko? Ay no, pagsayaatan ti anak ta, wano kayat mula ang ada ipasikat mo. Ikanak man iti balon ko, tatang. At dating paduling ko akwarta kin ni nanang mo. Di nakayat nga ikan, tatang. Ay no, apay ka no. Wan ata nababaka no ti grado. Ay talaga mo't day ta nga inam. Saan ang makawaawat? Noan niya't muna, isumot ti ipilit na. Uray 20 pesos laang ti itadyo, tatang. Mala, alaam ti 50 pesos iti bulsa ti jacket ko, tani. Narugit ti imak. Agyaman naklaunay, tatang. Awan tayo yaman na anak ko. Igaid mo ti panagadal mo. Di mo latan ni kaskaso ni nanang mo. Taugali ng tikas jay. Kunamlan asino mo't akalalaingan. Itanyaga po di mo inikkan di anak mo ita allowance na. Wen ata isumit laang asaan aseryoso iti panagadal na. Ay no, naglawag asaan ani Mariana ti antiparikot. Sika ti antiparikot Barbara. Apay, di mawat iti kwartakan ka. Wen, apay ka di. Apay nga inikampay lang. Awanan dumakkel ti ulo na. Uray saan ati anak mo ti tapuan iti klase da. Suportaram latta kumamot Nakababay nga rod, nangat-ngaton to pa'y ti grado ti anak ni Annalyn ngum iso. Tinapatag kat saan abagsak ti grado na. Bayadak man tinutang ko abangos, nana. Mano ka di nga minti udem. 150, nana. At iti bayad ko. Agyaman aklaunay kada kayo, Awan na yaman na nakaong. Ay, wun gayam. Aging gansamot ita, kat nasakit tinakam ni Barbara iti anak yaw. Kat no inaldaw, pagpupudutan na ti anak mi, nana. Ay, aglabla, basta asawam. Di na pa ikat nga ikan iti allowance na. Na, anya klase ti ina ti kasta. Iso ti mang pressure iti anak na. Kanayon kumutabagbagaan, nana. Yung natangkan ti ulo na. No agsasaukot kasla sino akalalaingan. Uray awan mo ti award na idi iso ti agad-adal. Tulungan nakman amang bagbagakin ko, nana. Ay wala. Kasaritak no umay dito istor ko. Karkaro ana asar ni bakit mau idi naamuan na anangat ngato ti grado ti anak ni Annalyn. Day tape ti maysa, nana. Kaguran na launay ngamin ni Annalyn. Awan mo't dakas nga aramidan jay tao kan kwa na. Ngam kas takit dahin ti pakpakita na. Kaasi ti anak ni Barbara, tatang. Apay, anya manen ti inaramid na itanak na. Di na kanu kayat nga ikan iti allowance. Ay nawaw. Apay mo takasta ti aramidin na itanak na. Kasla agbala, tatang. Unay kan anak ko. Kaasi ti anak na iti kasjing aramiden na. Sapay la kumaata adati mang bagbaga kang kuana. Di na mo ngamin ipangag nila kay na. Agtugaw ka ta na patagdibagakan ka, Barbara. Anya day tanana, gayam ko day dinanang mo. At damot siguro karbangak amang bagbagakan ka. Ay nawaw, anyat kayat yung asawan, nana. Pangaasim tadi moong tanda anak mo. Na, iso ama pressure jay ubeing tanang ato launay tek expectaram kan kwa na. Gapo tadyak kayat nga awan pagbanagan na, nana. Maasi ka kadimot iti anak mo. No talaga concern ka. Panunutom mo ti marikrik, nana.
Saan kat ati ipasikat mo laeng tinapatagkan ka? Anya, ipalagip ko laeng Idi sikat agad adal. Pulos mo't nga awan award ang naawat mo. Narigat ti agadal. Amom dayta. Iso adi mo unay timang pressure iti anak mo. Tamangan no day takit day ti sumadutan na. Masurunak, kinasarita nak itay ni Nana Nimfa. Awan award ang naawat mo, kunanaki din kanya. Pudno mo't tinaibaga ni Nana Nimfa. Saan kamot ngami nga honor student? Wala, ngam di namat ko maiparupa. Amok akas jeti na isawang nakin ka. Gaputa kayat na ama ka amiris ka. Ay, sakman ngaminan ti bidot. Asino kumapit ti daduma ama pabasol? Si kalaang matikas ta ti ugali na ditoy. Alam mo nun, basol kun. Agbalbaliw kan bakit? Di mo ipilit ti kayat mo. Noan niya ti kabailan ti anak ta, iso ti ipanakkel ta. Narigat no ma-pressure dagiti ubing ko naktumay. Okay. Kas parintes bakit? San adakas nga isuro tayo ti pagsayaatan da? Ngam addalat ta kumati limitasyon tayo. Naawatam? Ay, nawaw! Kas naganak, rumbang laeng akitaan kan ipatag tayo no anyaman ti kabailan ti anak tayo. Saan adakas no isuro tayo ida? Siguraduan tayo laeng nga adda limitasyon na. Iti kasta, saan amasair ti rignada. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Bisitaam ka din ni Papay di Hospital ita, Sharon, bakit? Wala kay, sakmat lang ti agbantay itangal daw. Nag-text ti kabsat ko ang mapanak pa'y, tada ka no klase na. Kaano nga irwaryo kaya? Naawanan agbantay, irwar minton Sabado. Wala, takaasi kayo matlaang na ko. Naimbag kumamit, maagasan. Kasla alanganin ba? Ay, wan nga rod. Sa anak ang makatrabaho. Apektado matan ti panagadal dagiti kakabsat ko. Kasaritak nga rod ni Marlene, tayo so ti mga wirita anak ta. Unla kay, ibagam itiipang ko asaan pa'y arumwar. Itangal daw lang ang matkit di Okay, mabayag mo tinday ta, rikriknaan ni Papa. Day tangarod. At damat kat di kwarta na apagpaagas na. Ngam saan matan nga agimbag. Amang ano talaga asaanin nga agimbag ni Papa, bakit? Kumusta nga'y kanuti katuga nga, Manong Rex? Saan ka numatin nga agimimbag? Ay nawaw, sayang mo, tibay bayadan day di ospital no saan matla ang agimbag. Dahitang nga rod ading ko. Amang ano inton madamdamak at maibusan ti kwartada. Awanan da kayon ton ti agrigat no kasta ti mapasamak. Amangan kunak no mailako dapay dagiti sanikwada. Dahitamot ti maysa pagdandanaga. Apay ngamin adi dapay lang irwar no saan matlang ang maagasan. Diyak man amo ka dagitang agkakapsa. Ay, isupay kit di ataktak ken gastos dayta. Naku nang bayading ko. No saanen ang maagasan, aklo ng dalat ta kumangaminan. Saan akasta parigatan dapay lang tipada da tao. Kumusta mat nga tatikapsat mo ang masakit? Linda bakat? Kupapkapsot nga road lakay. Kat, kaano nga agbantay ka di hospital nga? Nagtekste ka anak ka, mapanak ka no biyernes. Mapang ka.
Tulungan ti kaanakan ta. Wan lakay. Kasi naman, takas ta ti kasasada ita. Wan nga rod lakay. No saan ko nagsakit ni Manong. Nasaya at kuma. Saan da amarigatan. Saan tayo akontrolado ti mapaspasamak iti biyag ti tunggal maysa kada tayo. Ngampatsyak nga dati napintas a plano ti Diyos para iti kabsat mo. Nagado ti plano ti kabsat ko lakay. Kaya't naabantayak no agawid ak ijay balayda. Ijay kami kano nga agnaad ta asikaswag. Awan mo't kinidakas di ta, bakit? Ado nga agpaiso ti plano na, ngamnuan niya ti plano ti Diyos para kang kuana, iso ti matungpal. Kas na kunam itay, adalaki di tinapintas a plano na para iti kapsat ko. Ne, apa yan, Manong Rex? Kaslag dardaras kayo mat. Rabiin Magsagana kayo. Ay nawaw, apay, anyat na pasama kaya? Pimusayin ti katugangak. Anya? Kaano pa'y, Manong? Itay laeng. Magsagana kayo. Tagawid tayo pelaeng. Sige garod, Manong. Mangala ka iti badom. Iti kasta kita da pagsukat ami jay. Wan, Manong. Manungal daw tayo jaya. Depende. Noan yan ti mapagsasaritaan lagi ti kabsat ti katugangak. Ay nawaw, apay nga isuda ti agdesisyon. Saan ay mabalin ada kayo? Noan niya ti bagada. Isulatan ti masurot. Tapno awan ti maibagada kata tayo. Ay nawaw, ni Sharon ti umawawag, katrabiin. Anya nga sa ti ibagana. Hello, Sharon, kaanakan. Auntie, awanin ni Papa. Anya? Itay lang, auntie. Adda kami dito'y balayita. Ay, Diyos ka. No adda pagluganan nyo, umay kayo kumaita, auntie. Awanan ti biyahe dito'y kaanakan. Awan tricycle, auntie. Alas 8 mo ngaminan iti rabi kaanakan. Angam ibagakid angkel mo iman, takasarita na ti karuba mi nga ada motor na. Wan man, auntie. Awan ngamin kaduami dito'y balayita. Dakda kami lang. No awan ti mangibutor kada kamay, anusan milat tangarudan ti magmagnakin ni angkel mo. Ne, apay kasta ti lang ang bakit. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo aya? Ni kaanakan a Sharon lakay. Apay kano? Awanan ni Manong lakay. Anya? Ada nga tati mabalin amang itulod kadata iti ayanda Manong. Awanan ti Jeff kin tricycle iti kasto nga oras. Kasano pa yun dayta? Sapay awan kadwada kaanakan Sharon ijay. Ipadas ko ti mapan itaen ni Pilo. Ang mga nun nakariing pailaang dayay. Wan man lakay. Salud-sudam numayat amang itulod kadata iti ayanda Manong. Bareng no umanugot bakit? Sapay la kumaa, tamaawatan na ti sitwasyon tayo. No andaban tinagkuragang. Wano na isawag ko anakis. Sapay la kumata mapakawanak Manong. Nadagsin ka na kami iti kastoy ana pasamag. Ngimasapol nga aklunan me. Tasaan mi mat atengal tibiyag mo Manong. Auntie Linda, awatin niyo ti tissue. Oh. Ay, ang yaman ng kaanakan. Pasensya ka na. Talaga ajak malapdan ti panagtintin nagitilwak. Maawatan kayo, auntie. Nangalak matlang iti kapeyo. Agkape tayo pa'y. Ang yaman ng launay kaanakan. Agyaman nagtaimay kayo kini Uncle Eman, auntie. Naipaglaangin ata intulod na kami ni Pilo dito'y balayyaw. Manungay ti binayadan nyo kan kwa na, auntie. Awan mo kitay. Saan na mga inala ti bayad mi kuma? Tulong na kanumot tanday je kada tayo. Anya matanda dya bakit, Linda? Un nga ron, makapasar gid agin sasangit kanumot. Ay wan gaya, Manong. Nangag mo ka di ti istoryada. Ay nawa, anya ti istoryada Marlene. Nangag ko ti panagsasarita da. Kaya't kano day taalinda ti agnaad dito'y balay ti katuganga, Manong. Anya? Isu tinangag ko. Kitaan nyo taamangan no agnaad iti daytoy abalay, Manong. Itan niya kumaaga pong agnaad dito'y balay ti katugangak.
Hay, jak amua iti day ja bakit? No di kat agraraman Saan na mabalinti kasta ka panunutan na? Isu arumbeng nalaeng akasarita yung manong. Anya ti bagakin ko na ngay. Ibagayo asaan ang mabalin nga agnaad ditoy. Inton kwan, tagikwaan dapay ti balay ti katugangam. No di yung maibagakin kwa na, siya kun ti makisaritakin kwa na manong. Mabalin yung ti agawid. Ha? Nalpas matan ti tabon ni Uncle. Awanan ti aramidan nyo ditoy. Di yu ibagang agnaad kayo iti daytoy abalay. Ay nawaw, awam mo imbagak nga agnaedak dito Na, agin didiam mo pay lang daytoy abakit. Anya ti kunam. Tapno awan tirire, agawid kailangan kunak. Aguray ka. Sa balin siya met ti panagawat yu iti imbagak a plano ni Manong nga agnaed kami iti daytoy abalay no makarwar iti ospital. Hay, awanan ti adupay asao. Agraraman ka kay di Asino ka kumaamang ibaga iti kasta kanyak? Uray mamirmiraot kami laeng, saan ko apagintirisan ti kinabak ng tikabsat ko. Oho? Agraraman ka amang ibaga nga agawidak, kat kabsat na kalaeng may ti asawa ti kaanakak. Nututuusan kat saan kamot aparte ti pamilya may. Awan ti karbengam amakibiyak. Anya ti imbaga ni Marlene ken kabakat. Mabalin yon ti agawid, diyo ibagang agnaad kayo iti dayti abalay, kuna nakidin kanyak. Ay nawa, apay kanumot akasta ti panagsasauna. Ipagarop na siguro apagintirisak ti balay ti kapsat ko apimbosay Anya ko matibibiyang na ditangay. Ipaglaang mati ka anakan taday jay. Day tangarod lakay, di na amo ti pagluglugaran na. Agpada da iti kapsat ng asawa ni Sharon, gamrod ken agraraman. Amangan mo't no iso ti kasta ti kapanunutan na. Amangan no ti kayat da, kat iso da ti agnaid iti balay ti kabsat mo. Awan ti karbengan ni Marlene iti daytoy abalay. Saan mo't nga iso na tinaikamang, ngam no agsasao, kunablan asinaw. Gamrod kit di dagita at tawa. Tidakas na pa'y. Ipulagid da iti sabali tidakas nga aramid da. Nakunampay lakay. Mabit man lang, takasaritak da di a babae, sakbay nga agawid ta. Nalpasan, Manong Rex. Anya tinalpasen, Marlene. Naibagakon iti day ja alindang agawidan. Pudno? Wen, Manong. Anya tinsungbat na kin ka ngay. Saanen anapatag no anya tinsungbat na Manong. Tinapatag kat ammo na ti pagluglugaran na. Sa bagay mo't kidya. Sana mabaling agnaed day ja abakat iti daytoy abalayan niya. Isungarod asya kun tinangaramid iti pamuspusan Manong. Agbain mo't siguro day ja abakat iti inbagakin kwa na. Agsarita taman pa'y Marlene. May paban iti anya? Api akas di ti panagsasawm iti asawak akabsat ti pimusay. Ay nawaw, awan mo't dakas nga insawang ko, tata. Awan ti dakas ngayon sawang mo kunam. Kat no imbagam kano amabalin min ti agawid. Bantayan nyo nga minti asawa yu tata. Anya ti kayat mo asawan? Pagintirisan na mo't gayam daytoy abalay. Paginteresan? Amangan mat no kamalila ang tinangawat mo, itinanggag mo. Wen, pobre kami. Ngam saan kami agamrod? Saan mi atagik kwaan ti saan mi matako kwa? Aha? Kan may sa, nagturod ka magimbaga iti kasta kada kami. Kat saan kamit aparte ti pamilya mi. Tilaang kabsat mo tinay kamang. Mismon tupay akanakan mi. Saan da maibaga ti kasta? Si kapay kiti. Saan anasaya ti kasya panagsasauya ti kabsat ko ang gala? Di mo kamin kanunungan ti kamali nga aramid ti kabsat mo. Awan ti kan kanunungak. Napudno ti ibagbagam. Kasaritam ti kabsat mo. Ibagam adi na ipadlaw ti kinagamrod kin kinaagraraman na. Awan ti karbangan nyo amang isawang iti kastay ti kabsat ko. Awan ba't ti karbangan ti kabsat mo? Amang papanaw kada kami ditoy. Anya? Ti kabsat mo nga awanan bain kain ti parikot. No di mo pa'y bagbagan day. Isunto ti mangibabayin iti pamilyayo. Sana pud no dayta? Saan kumaati kinagamrodyo tinangruna? Laglagi pa nyo. Nga dapay dagiti kabsat ni Sharon. Isuda ti agnaid iti dayto abalay.
ka di nga adda saan nyo ang nagkikinaawatan kada Rex, Uncle Eman? Saan ka di ang nag-istorya ni Antim ken ka? Awan na dakdakamat ni Auntie Linda kanyak, Uncle. Ti kabsat ti asawam ti parikot. Ay nawaw, anya ti inaramid ni Marlene kan Auntie Linda, Uncle. Wan tabi nagaan na kanumot ni Antim nga agawi din. Idinalpas ti tabon ni tatang yo. Apay kanumat. Sa bali siguro tinagawatan na iti istorya ang agna. Ti imbaga ni Antim, ket plano day di papayo nga agnaeden dito'y balayo. Tapno adda ko mati mga sikaso ken kuana. Ngam kastamot ten tinapasamak. Ay, una yan ni Marlene. Bagbaga am ti ipag mo. Awan ti karbangan na amang ibaga iti kasday. Takabsat day di papayo ti asawa. Numaminsan mo't ni Marlene. Di na amo ti pagluglugaran na. Ala, bayan nyo, Uncle. Kasaritak ti ipag ko. Saan ang maiparbang ti kasdiya pa nagsasaom iti kabsat ni Papa, Marlene, ading ko? Awan ti amok abasol ko, manang. Ti pa nagsasaom kadaan ti kan Uncle ti parikot. Anya? Awan bibiyang mo iti day di abalay. Naa, no tinaisawang ko ti isyo, kayat kulaang nga ibaga a concernak, isuan aramid ko ti kasjay. Concern ka? Wano adda pa'y sabali ang makagapo. Ha? Ay, kuha manang. Inton sumaruno, di ka makibiyang. Naawatam. Saan ko maasikat ti agbalin arason ti saan mi apagkikin naawatan kadaan ti. Pinagsasawam kanumot ti kabsat ko, Sharon. Gaputa di na amo ti pagluglugaran na. Saan anasaya at ti kas di apa nagsasauna iti kabsat ni Papa? Ay nawaw, concern lang ti kabsat ko, iso anarabin na ti kasjay. No may papan iti kakastabanag, awanen bibiyang na. Anya? Ulitak manin ha. Awan bibiyang nakadagiti sa nikwa ni Papa. Nasaya at atao ni Auntie Linda. Kat amok asaan na amaaramid timang tagi kwa iti saan namat ako kwa. Diwan lang. Ibagam iti kabsat mo, tagkid daw iti pamakawan kini Auntie. Masapul pa aya. Kasapulan na. Iso nga ro tinagkamali. Ni Auntie Linda pa'y laang mat anasingpat, ken naayat at tumultulong ken ni Papa ti pangibagaan na iti kasjay. Ha? Agraraman kit di ah. Anya? Agpasensya ka kanukin Auntie Linda no makita manay. Iti anya ko maaga pungay mo. Agpasensya ka. Tatakas ti panagsasaong kenkwana iti. No sa anak sao, ang mga no nagnauden day di alinda iti balay ti katuganga manong. Aramidem latan ti imbaga kading ko. Anya? Tapno saan data apagpanunutan iti dakas? Saan ka di an naibagam kanyak akayat mo ti agnaed iti day di abalay? No saan ka ngagpasensya iti day alinda? Ang mga numakadlaw da. Datanto ti mapadaksan. No saan mo aramidon ti imbaga ni Sharon? Ay, pasensya kayon, iti dakas nga insawang ko, Auntie Linda. Naimbag Mike, tanaamiris mo, tibidrut mo. No saan daklang akinasarita ni Manong? Saan kong aramigan ti kaston? Anyat ko nam. Ha? Ay kwa? Ti kunak, sapay la kumata mapakawan na kon, ante. Inton sumaruno nga men, ambuam ti pagluglugaram. Wan, Auntie Linda. Di ka agbalin nga agraraman. No saan ka aparte ti pamilya, di ka makibiyang. Ha? Di mo ipadlaw ti kinagamrawd ken kinaagraraman mo, tati kapsa mula ang tinaikamang iti pamilya may. Naawatam. Ay kwa? Wan, ante. Nasaya mo nga rod no kasta. Ilugar mo ti bagay. Kan siguraduam, ahustaw ti panagawat mo iti istorya. Sakbay ka nga agsaaw. Tapno saan ka nakababain. Ay, nawaw! Sakbay nga agsao ka, amuan pa'y nga umuna ti lugar mo. Di ka agbalin agamrud ken agraraman. Taday ta nga aramid, ti mangibaba iti kinataom. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.